Ɛlo ɛn plɛnti tɛnki fɔ wach di Koinadugu ɛn Falaba TV News. Mi nem na Abdul Mansaye. Tide det na Tɔsde, di 29th of February 2024. Ɛn tide program: Di fayt towards zero malaria insay Sierra Leone stil de kɔntinyu. Di District Health Management Team, in collaboration with stakeholders insay Falaba District, Mongo Town, dɔn distribyut fri treated mosquito bed net we stat frɔm di 22nd to di 28th of February 2024. Di taytul na Zero Malaria Start With Me. Wɛl, wi bin gɛt spɛshal intavyu wit di DHMT bɔs, Dr. Daniel Lavali, ɛn sem we so di Falaba District Council Chairman. Fɔ mɔ insay di program, na dis wi bin gɛt am fɔ. Mi na Dr. Daniel Lavali, di District Medical Officer fɔ Falaba District, we reside na Mongo, sins na de na wi ɛdkwata. Wɛl, dis na a whole lot of process we i bigin. And first and foremost, a wan se wisɛf as a district team, we are so happy, and the people of Falaba District also again, they are happy. Because when you look at the burden of malaria, pipul kin luk at se yɛs, di burden of malaria na Freetown i de. But to the greatest surprise, we wi kin tɛl pipul, di burden of malaria i mɔ de na di provinces dan ivin Freetown. Dɛn kin sɔprayz, dɛn fil se i nɔ pɔsibul. But that's it, bikɔs dɛn dɔn du a study frɔm National Malaria Control Program. Dɛn dɔn pruv am se yɛs, di distrikt dɛn, dɛn gɛt di highest burden of malaria. Ɛn dis de sav as a very good thing for us, in the sense is that if bed net de, i de sav as a preventive measures fɔ lɛ mɔskito nɔ bɛt pɔsin we i de slip. I nɔ min se we yu gɛt tɛnt na yu os, mɔskito nɔ de bɛt yu. Di onli tɛm mɔskito nɔ de bɛt yu, na we yu wan slip, yu chok chok am na di bed, i ledɔm de, dɛn yu slip. Dat go sav as a means we yu nɔ go gɛt mɔskito fɔ bɛt yu. So therefore, as a result, we are so happy. Yɛstade, di ol process bigin with a micro planning. Micro planning in the sense, di kɔntrol program sɛn pipul dɛn na di distrikt dɛn, dɛn kam du a study, dɛn kam du a we ɛn fɛn ɔt wetin ɛn wetin involving. That was the micro planning. Then after the micro planning, wi kam ɔp wit wetin? Training. Dɛn kam also again, dɛn tren ɔl of wi staf dɛn in terms of registration. We dat bin apin, dɛn dɔn du a 10 days exercise of registration, and during that process de, dɛn bin gɛt wetin dɛn kɔl voucher. Wi gɛt wetin wi kɔl kad we wi de gi pipul dɛn. Da kad de, we yu gɛt am, yu de go na di difrɛn eria dɛn we dɛn se na de yu fɔ go tek yu bed net. And indeed, dɛn bin ɛnd ɔp fɔ gi. Ɛn Falaba District, di coverage we wi attain, wi attain up to 100%. Minin, di tɛnt we dɛn gi wi, di nɔmba ɔf kad we dɛn gi wi, wi exhaust am. So we dat bin gɛt fɔ apin, yɛstade wi du a very big program we dɛn se di launching. Wi dɔn du di launching yɛstade, we na di 21st. Ɛn tide naw, i de bigin wit di distribution. Ɛn if yu go na difrɛn difrɛn say dɛn na di distrikt, na di chiefdoms dɛn, yu de si di nɔs dɛn ɛn di pipul dɛn we dɛn bin dɔn du di registration dɛn naw, naw dɛn de dispense di tɛnt dɛn to pipul dɛn so. So tide, na di actual process naw dɔn bigin naw, wherein dɛn de gi di tɛnt dɛn to pipul dɛn. Bɔt wi dɔn tɛl dɛn yɛstade, if yu nɔ gɛt yu coupon, we na di kad, dɛn nɔ go gi yu. Wan coupon, wan kad, wan tɛnt. Wan coupon, wan tɛnt. That's the slogan. Nɔmba wan fɔs, as a se di slogan, wan coupon, wan tɛnt. If yu nɔ gɛt di coupon, dɛn nɔ gi yu no tɛnt. If dɛn dɔn gi yu trade, yu lɔs am, minin yu nɔ gɛt fɔ gɛt tɛnt at ɔl, at ɔl, at ɔl. And then also again, di tɛnt, wi dɔn mek bylaws dɛn. Di chif, di region chief is so cooperative. Ivin di mitin yɛstade, i bin de wit wi. In fact, the chairman of the district, he was the chairman, na in chair di program fɔ wi. Dɛn dɔn tɛl di pipul of Falaba District, if dɛn gi da tɛnt to pɔsin, dɛn si yu go mek gol post, yu go mek fencing, yu go mek ɛni ɔda tin we yu nɔ go hang am ɛn yu nɔ yuz am correctly, dɛn go fayn yu, bikɔs di tin dɛn, di tɔŋ dɛn gɛt a bylaw we dɛn dɔn put in ples. Da wan dɛn dɔn put dɔŋ yɛstade outright. Dɛn dɔn tɛl di pipul of Falaba da wan, ɛn dɛn rɛdi fɔ wok wit di stakeholders dɛn. Ɛn ivin di anti-corruption dɛnsɛf bin de yɛstade, di polis dɛn bin de, dɛn se dɛnsɛf go monitor di ol process, lɛ pɔsin nɔ rɔnawe wit tɛnt, mek i nɔ kɛr am go na any of the neighboring countries dɛn. Mi na Bankole Benjamin Sise, ɛn mi apin fɔ bi di Health Education Officer, Social Mobilization Coordinator fɔ Falaba DHMT. Ɔrayt, tide wi de insay Falaba District as dɛn de gi tɛnt to di pipul dɛn. Wetin dis wan min to una? Wɛl, fɔ mi, in general, a tink a welcoming idea, ɛn dis na tin we wi dɔn de yan fɔ ɔl dis tɛm, bikɔs wi no se di issue of bed net is very, very important, especially to wi pipul dɛn, bikɔs wi dɔn si se di incidence of malaria, i dɔn bikɔm so great ɛn i dɔn de kil so many, yu no, pipul, especially wi yɔŋ pikin dɛn we de bɔn. So if dɛn disayd fɔ kam wit bed net fɔ gi to wi pipul dɛn, a tink se na a welcome idea. Yeah, of course, like me being the communication person for the health, a biliv se wi gɛt so many benefit message dɛn we wi de promote to di pɔblik. Wan, wi gɛt fɔ ensure se wi tɛl dɛn wetin na sɔm of di, firstly, wi gɛt fɔ tɛl dɛn wetin na some of the causes of malaria, fɔ mek dɛn no. Ɛn di malaria burden, yu no, na di distrikt and as well as the country. And of course, if dɛn disayd fɔ kam wit bed net, wi no se i gɛt key benefit in the sense i go fɔ ɛp at least fɔ reduce the risk of malaria transmission, and of course, dat de fɔ create a kind of barrier, right, between, you know, the people who actually gɛt fɔ de slip insay di bed net. Mi na Abraham Sorie Sesay, chairperson Falaba District Council. Yeah, wɛl, na sɔntin we wi ɔlwez de wish fɔ, bikɔs wi no malaria fɔ bi di highest killer disease na dis part of the world. So ɛni attempt fɔ eradicate dat ɔ fɔ stɔp di malaria na a very good news fɔ wi. For sure, yɛstade wi launch am, di bed net distribution campaign, wi launch am yɛstade na di Court Barray, we bin well attended by all categories of people, frɔm skul pikin dɛn to kɔmbra dɛn to di pa dɛnsɛf. Ɛn wi gɛt di opportunity fɔ tɔk to dɛn. Wi tɛl dɛn se the bed net distribution is key, even though nɔto di only way wi go eradicate malaria, bikɔs di theme fɔ yɛstade na "Zero Malaria Start With Me." Wi also tɛl dɛn di essence fɔ klin di communities, di environment, bikɔs wi stil gɛt communities dɛn na ivin Africa we dɛn blak lɛk wi, dɛn nɔ sabi bɔt malaria bikɔs mosquito nɔ de na dɛn ples, bikɔs dɛn bin dɔn wok ad fɔ ensure dɛn maintain a very clean environment. Therefore, wi put emphasis on that, but also the need fɔ yuz di bed net. Wi emphasize that as well. Wi tɛl dɛn di experience we partners dɛn gɛt ɛn we gɔvmɛnt sɛf gɛt. We sɔm man de yuz am fɔ go fishin, sɔm man de yuz am fɔ fɛns in gadin. Sɔm man virtually de hang am ɔp, i nɔ de put am dɔŋ, we i nɔ enough. Di gud tin, we dɛn de du di sample distribution, ɛn wi no right from the registration and the interview, dɛn de gi health messages, but also we yu de go fɔ go kɔlɛkt di tɛnt, yu gɛt di sem messages, dɛn go tɛl yu aw fɔ yuz am, aw fɔ put am awt fɔs fɔ di chemical fɔ reduce, bikɔs i kin bi disturbing. So basically, it's good wi gɛt bed net distributed, and I'm sure from the statistics we a gɛt from the Ministry of Health, the DHMT, there was massive registration for the bed net. Tide, a vɛri api tide we dɛn kam gi mi dis nɛt. Bikɔs wan, fɔs to fɔs, dis tɛnt, i de sikyɔ layf fɔ malaria. Mɔskito, i de gi malaria. We i sidɔm pan yu, i grap, na malaria i de kam. So wetin go sikyɔ na dis tɛnt ya. Na mɔs wi di kɔmbra dɛn we le di pikin, tɛnt, i fɔ hang am, i fɔ mek di ples fayn, i pin di tɛnt. So dat de dɔn mek wi dɔn api tide te, wi dɔn api we dɛn kam gi wi dis tɛnt. Wi go tɛl dɛn tɛnki, wi go tɛl di gɔvmɛnt tɛnki, wi go tɛl di pipul dɛn tɛnki we dɛn kam gi wi dis bed nɛt ya. Wi dɔn gladi tide te, wi rili api tide. Dɛn tɛl wi bɔt am de we i rɛdi fɔ was am, i nɔ fɔ tek da foam soap fɔ was am. If na rayz ɛn sop sɛf, na in i fɔ yuz fɔ was am fayn. I hang am, we i dray, i kam hang am bak. Wɛl, nɔto mi wansɛf, ɔlman api fɔ di tɛnt bikɔs malaria nɔ bin bɔku. Naw wi de fil se we wi dɔn gɛt dis tɛnt, da malaria biznɛs i go stɔp smɔl smɔl by God in pawa. Wi rili api. Tɛl di gɔvmɛnt we dɛn gi dis tɛnt, tɛl dɛn tɛnki. Wi rili api, api. Ɔlman api na di tɔŋ. Ɔl dɔn kam, wi dɔn risiv dis millions of famili. So wi tɛl di gɔvmɛnt tɛnki, wi tɛl di donɔ dɛn tɛnki. Rili, wi so api fɔ di tɛnt. Dɛn tɛl wi se we yu dɔn kam risiv am, yu go wit am. Nɔto fɔ yuz ɛnitin wit am. Yu de ang am fɔ 2 dez ɔ 3 dez. Ɔrayt, dat na di wan dɛn we bɛnifit fɔ gɛt di bɛd nɛt. Dat na di wan dɛn we go rɛjista. Wi want fɔ tɛl tɛnki to di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone, Ministry of Health and Sanitation, ɛn patnas fɔ sɔpɔt ɔ ɛp di pipul na Salone fɔ mek dɛn go ebul gɛt bɛd nɛt, as dis de fɛt malaria na wi kɔntri. Ɛn di pipul dɛn insay Koinadugu ɛn Falaba, wi want fɔ tɔk to una, pliz. If yu bin go rɛjista ɛn yu dɔn gɛt yu bɛd nɛt, mek yuz ɔf am. Nɔ put am na fam, nɔ go ang am ɛn lɛf am so. Duya, lɛ wi mek gud yuz ɔf am bikɔs malaria na a bad sik. So duya, lɛ wi ɛp fɔ fɛt malaria as dis wan stat frɔm mi, yu ɛn wi ɔl. Nɔ fɔgɛt fɔ layk, kɔmɛnt ɛn shia dis vidio. Mi nem na Abdul Mansaray. If yu want fɔ du program wit wi, ɔ yu want fɔ sɔpɔt di Koinadugu ɛn Falaba TV News, kɔntakt wi na di fon nɔmba dɛn we yu de si na di skrin. Til a gɛt anɔda wan, a want fɔ se baybay.